Wow. Wow, puede ver usted, amigo, amiga. Gracias por mirar este video. Este es ahorita cómo está el clima. Acá hay mucho viento. Se siente frillito. Mire cómo se mueven los árboles. Está bastante frío. Está bastante frío. Hay mucho viento. Puede ver el viento, no es por los carros, sino que son los ventarrones, puros ventarrones. Ventarrones fuertes, salvajes. Mire, montón de basura. Fuerte todavía. Saludos para toda la gente que está en Kansas, Kansas City, Kansas y Kansas City, Missouri. Ay, para que se acuerden, la terminal del sur. Miren, hay que tener mucho cuidado. Miren cómo está. Vamos a tomar un shortcut, un atajo, ¿verdad? Que venía el cine Apolo, ¿se acuerda?
hacia la vista de la biblioteca, va. Va, el que se acuerda que venía el sancocho, venía a todos los lugares, va. Aquí está la plaza de los coyotes, va. Aquí encuentra de todo, va. Bueno. Ahí van los panes ya, miren. Panes mata niños, los chorreados. Aquí vamos. ¿Se recuerda usted de Come Pronto, va? Ah, pues. Hay de todo, ¿va? Por todos lados hay tráfico, ¿va? Por todos lados. Y aquí anda la gente, man. Está un poco solo, ¿va? Que a esta hora debería andar aquí un montón de gente, ¿va? Pero está solo. Está solo. Al fin llegamos al semáforo. Y aquí está el Parque San José, ¿va? Ahí está. Aquí va. Aquí vamos,
Sexta Avenida y la Tercera Calle. Allá está la iglesia de San Francisco, la iglesia católica de San Francisco, por si usted no lo conoce, ¿verdad? Allá está. Ups, perdón, es la alcaldía de San Salvador, ¿verdad? Sí, la alcaldía. Si usted se acuerda de esta calle donde esperaba la 38, una de las tantas 38, ¿verdad? Y ahí están los New Kids on the Block, miren. Los bohemios, va. Esa es la parroquia de San Francisco, va. Va, imagínense. ¿Cómo se equivoca uno? ¿Cómo se equivoca? ¿Cómo se desorientado, va? No. Ahí está. Para llegar más rápido a nuestro destino. Un carro atrás, sí, está al ladito.
está la Don Rúa. Ay. Ahí está la luz del mundo. Qué enorme. Fuera la Torre de Babel. Estamos sobre la 29. La nevería. Nevería vieja. Y esta colonia ni se diga, pero bellísimo. Dale, papi. Farmacia de Loreto, man. Este es Loreto, Loreta. Mentira, broma. Tal vez usted, si vio por acá, miren, ¿verdad? Por mexicano, va. Tal vez se recuerda. Fue el inframen, se va a acordar de esto paraje.
Usted que se recuerda de la tiendona, la que se recuerdan cuando venía. Mire todo ese tomate, ¿verdad? Todas esas cajillas de tomate, cuando andaba vendiendo poleadas, cuando andaba en su ajetreo, andaba dándole vuelta a la hilacha, como decimos aquí, las cebollas, el melón. Mire cuánta cebolla, mire cuánto tomate. Este es mi regalo de Navidad para todos ustedes, ¿verdad? Mentira. No, yo soy el Grinch, no. No, es mi regalo de fin de año. Regalo de fin de año. Regalo de fin de año. Y aterrizamos hasta el reloj de flores, man. Que ya de flores o de reloj ya no tiene nada. Y terminamos nuestro recorrido en la Troncal del Norte, ¿verdad? Espero que les haya gustado. Gracias por suscribirse. Gracias por apoyar el canal. Muchas gracias también, ¿verdad?, por sugerirlo a otras personas, comentar. Gracias por regalarnos ese like, nos ayuda a que se haga más popular, ¿verdad? Así es que, mi linda gente, que Dios me los bendiga, ¿verdad? Y que pase un feliz fin de año. Hasta el próximo video.